আগামী এডিসি নির্বাচনে ধীরেন্দ্র দেববর্মাকে বিপুল ভোটে জয় করুন। Bubagra long live! Bubagra long live! Bubagra long live! ITF long live! ITF long live! Belai hambai norok press media rokno. Lukurokni bwkhani kok, lukurokni kok abo jotono saimano, bubagra sara para para, bazar bazar, je kuno jagao TTAADC area o bubagra sara kuno kok kwrwi lukuni bukhukni kok. Abono karwi norok tai sina muchungkhe ang sanai. Tini 500 theke 600, sadharon bazar, Nepal bazar rally o 500-600 borok kuthumkha. Obono message, obono kaisa tam hinai scenario je upcoming election, 12 tarikh ni TTAADC election o Tipra Motha kwplai wngnai, bubagrano chwng oro jiti riwi, Demsara Koisora jiti riwi bubagrani mungno chwng kwplai khlainai ebong rajyoni je khoroksa general secretary, tamni Bipin Debbarma, ang bono sanani muchungo, bo saimaya bini bektigoto uansukma bai eba khe bini party ni authorize ba authority rok bai uansukma bai de boro rohorjak. Jodio ani sondeho tongo, oro bono je naharnai rok, i elakani kwbangma neta rok, o mwsanai dagi rok, bono oro naharmani abo bo borokni phado kwlaikha. Bipin Debbarma o Demsara Koisora no choose khlaimani abo bini galat, bini bul jagao bo choose khlaikha, abo se kok. Karon jeta borok asamani, jeta borok imang nukmani je Demsara Kochusora o shanti priyo bororok bas khlaio, kwbangma bosongni bororok bas khlaio, o jagao kwbangma chukya chaya tongo, borokno rang puisa riwi phano jesa khlai phano par wngnai uansuk khna borok. Kintu abo jodi uansugwi phai wngkha khe borok Bipin Debbarma oro golot jagao phaikha, abo se kok. BJP bodol rok kwrak kheno kok sai tongo sir. TTAADC haphango, haphang swnamnai hinwi khorang tisalaimani bisingtwi. Borok to already election declare ni swkang khud rajyoni mukhyamantri 28-e 28 sao, kuno kuno montri 28-e 30 sao. Borok to sal kwthang kwthang korai hai bwsa tra tra borok imang nungnai rok. Abono hwnkha khe wansa rok kok bai chini bai hwnkha khe duswapno hino. Bujikha de? Chini borok sal rogo thopru hwnkhe imang hamya rok nukya diba? Borok imang hamya nukjak hai se.